Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się poradzimy trafić. Dziśki, jako widzicie, zaś mam ta Gretka, ta moja beboczka, no bo dziśki zaś wam byda godała o bojkach. No już wam że godała, nie, że to jest takie coś, co wam fez rada, te bojki, no to już dziśki wam trochę więcej powiem o tym, na co one się nadawają w takiej terapii i co to idzie też ze takimi bojkami zrobić. To już pierwsza rzecz, rozumiem, że są takie bojki albo opowieści, które są specjalne, terapeutyczne bojki i są takie ludzie, którzy piszą takie bojki, co by było do roztumaj tych problemów, które dzieci mają, co by tam w tej bojce było tam jakie rozwiązanie tego. I to są bojki, albo jak się w to boi tam, nie wiem, we szkole, albo coś się dzieje złego, albo jak komu smutno je, albo zaś jak ma jakie tam problemy we rodzinie, we swojej familii, nie? Albo zaś można jakie dziecko jest chore, a można mu kto umarł na przykład, albo tam zwierzok, albo nawet jaki tam dziadek, albo babka, to też na to są bojki. I są rozmaite problemy i są rozmaite bojki do tych problemów, no i są takie ludzie, którzy te bojki piszą, co by tym dzieciom pomagać. To jest pierwsza taka rzecz, w której się w terapii te bajki się używa, to się tam dzieje. Zaś druga rzecz, i to powiem wam, to jest takie coś, co mi się tak więcej podoba. To jest takie coś, że idzie wziąć taką bojkę, co już jest, nie? Albo tam Andersena, albo tam braci Grimm, albo jaką tam chcecie inną, nie? Śląską bojka, byle jako. I też idzie po prostu mieli użyć, co by komuś w tej terapii, jakiemu dziecku pomóc. A czemu tak jest? Bo widzicie, w tych bojkach są rozmaite metafory. No i fez rada mam te metafory też, bo one są fez dobre, bo rozumieli. Taką metafora, to ona godą o czymś, nie, jako to metafora, ale nie tak wprost. I teraz to jest fajne, że jak w to znajdzie ten sens ukryty, nie, co mu pomóc, no to jest dobre, nie, to mu to pomoże. Ale jak to co innego w tym też odczyta, to też jest dobre. Po prostu mieli, ja mogę myśleć, że to albo tamto, jak powiem, to tam komu pomoże, nie? A to można być richtig, co blank inkszego, ino jakie zdanie albo jakie słowo i ktoś się coś do siebie znot, nie takiego, co Jorzek myślała, że może być do niego dobre, ale też se znot, bo o to się rozchodzi, że taką metafora to ja idzie rozczytać na rozmaite sposoby, no i takie, co by temu, do kogo się ta metafora godo, było lepiej, było dobrze. No toż te bojki rozmaite są pełne metaforów, pełne, tam są, wiecie, rozmaite rzeczy, które nie są takie oczywiste, nie? I ktoś może sobie powiedzieć, ja, ta tam czarownica, to richtig jest, jako ta moja mama, bo ona jest do mnie taką niedobro, nie? A w to inny se powie, ja, a tamta Jaś i Małgosia, to oni tam między sobą, to można, do mnie to ta część o rodzeństwie jest ważniejsza, nie? A zaś w to inny będzie myślał o tych tam siostrach, od Kopciuszka, nie? No i widzicie, każdy se w takiej bojce znajduje coś do siebie. I to jest w tym fez fajne i to ja najbardziej lubię w bojkach. I to jest druga taka rzecz, co jest fez dobro do terapii, jak w to chce wziąć bojka i jakiemu dziecku pomóc. No toż myślę, że ino tyle wam dziśki powiem, ale ja myślę, że to nie będzie koniec w tych bojkach, bo ja im fez przaja i ja je lubię i myślę, że jeszcze zaś wam o tych bojkach będę rozprawiać. A na razie to się czymcie. Jako się wam podoba, to dejcie ta łapka do góry, dejcie ta subskrypcja i co? Do zobaczenia zaś. Pyrsk.